Be more conscious of God. Be more conscious of His presence. Be more conscious of His faithfulness. Be more conscious of His dimensions. Be more conscious of that which God is about to do. Be more conscious to drink again from the government of the Spirit. Elakambre katuli krahasada parekendi braskapela tosi ingrutabare kataligra paras kembri katuminga rasabia paradias kaprande gedibora sapande kelia praskapandi katolia krahas. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. While we are standing, I would like us to read again. Acts of the Apostles chapter 2 from verse 1 to 4. Acts of the Apostles chapter 2 from verse 1 to 4. Lisons le livre de Actes chapitre 2 verset 4, 2 à 5. Acts chapter 2 from verse 1 to 4. Actes chapitre 2 à partir du verset 1 à 4. Can we read? At the count of 3, I would like you to read from your Bible, precisely from your version. 1, 2, 3, go. And when the day of Pentecost was fully come, they were all gathered with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house. Amen. Amen. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. As the Spirit gave them what? Utterance. Hallelujah. Please let's sit. Thank you. Sunday we began a subject. Dimanche, nous avons commencé un sujet. That because of time factor, we were limited to puncture deeper into that version. Et à cause du temps, nous n'avons pas l'habilité de finir cette version. Est-ce que vous comprenez ce que je dis? So we were limited by time on Sunday. Donc on était limité par le temps. So we could not penetrate or lock in deep into that which we were teaching. Donc on ne pouvait pas bien pénétrer loin au profondément dans ce que nous enseignons. But today I would like to overemphasize. Mais aujourd'hui, je vais rendre mon emphasis to extend with that subject a little bit in order to bring us to the place of understanding. Pour augmenter ce sujet, pour nous apporter à la place de la compréhension. Talking about the intelligence of sound. Parlant de l'intelligence du son. So sound has a kind of intelligence that has been fragmented into it from the divine. Donc le son, c'est un genre d'intelligence qui est fragmenté dans cela loin du divin. So the kind of sound a man produces determine the territory affects. Donc le genre de son qu'un homme prononce, ça dépend de la territoire qu'il affecte. And I began to educate us on Sunday that the reason why some of you are unable to whisper spiritual sound, it is because of the kind of sounds that enters into your ears. Donc, et je disais dimanche que la raison que nous ne pouvons pas comprendre les sons spirituels, c'est à cause des sons que nous écoutons. So men hears any kind of thing into their ears that causes them spiritual problems. Donc les gens comprennent tout genre de choses dans leurs oreilles qui leur causent des problèmes des oreilles spirituelles. People of God, les gens, no matter how carnal a person can be, there is a kind of sound you will hear that it will bring you under a strange atmosphere of God. Donc, peu importe comment un homme peut être carnal, il y a un son que tu peux comprendre, qui peut t'apporter
transporter. It will bring you into a strange presence. Ça peut t'apporter dans une présence étrange. There are songs I hear and I know that person sang that song in the flesh. Il y a les sons que je comprends et je sais que cette personne il a chanté dans la chair. And there are songs I hear, I know that person was in the spirit the time that song was given to him. Et il y a les chants que je comprends et je sais que cette personne, il a compris ces chants loin de l'esprit. For you to develop capacity to produce sounds that will affect a territory, you learn how to carry the presence. Pour que tu produis les sons qui peuvent affecter la territoire, tu dois apprendre comment être dans la présence de Dieu. So for your song to affect a territory, donc pour que ton son ça affecte you must be a man that knows how to interact with spiritual entities. Donc tu peux être un homme qui doit connaître comment interagir avec les gens spirituels. I know what I am teaching may be a little bit difficult for some of us. Ce que j'enseigne c'est un peu très difficile pour certains de nous. Because some of you are wondering that this sound the man of God is talking about, what is it? Parce que certains de vous êtes en train de dire que c'est son que l'homme de Dieu parle. He said when the day of Pentecost has fully come. La Bible dit que quand le jour de Pentecôte est vraiment venu. So Pentecost was a time that was set apart by God in order to reveal the Holy Ghost. Donc Pentecôte c'était un temps qui était vraiment gardé par Dieu à côté pour révéler le Saint-Esprit. Because God needed to complete the earth by releasing the Holy Ghost. Donc Dieu devait compléter la terre en relâchant le Saint-Esprit. So Pentecost was the only specific time that was orchestrated by God to reveal the Holy Ghost. C'était un temps qui était gardé par Dieu pour révéler le Saint-Esprit. So but when that time came, God chose the manual and the meaning through which He is going to release the Holy Spirit. Quand ce temps est venu, Dieu a choisi le menu qu'il va relâcher the Holy Spirit came through a sound. Le Saint-Esprit est venu à travers un son. Verse 2 said, and suddenly there came a sound from heaven. Le verset dit que et subitement il s'est venu un son du ciel. As of a rushing mighty wind. Comme un grand vent. And it filled all the house where they were sitting. Et ça remplit la maison où ils étaient assis. So before the Holy Ghost came upon the apostles, there was a sound. Donc avant que le Saint-Esprit est venu sur les apôtres, il y avait un son. You must develop capacity to bet the interpretation of sound. Tu dois développer la capacité de avoir l'interprétation des sons. I taught us on Sunday that at times when thunder strike, it is not because rain want to fall. It is because it is a sound that needs divine interpretation. Je vous ai dit dimanche que quand il y a le tonnerre, ce n'est pas juste à cause de la pluie, mais c'est parce qu'il y a un son qui a besoin de l'interprétation. The Bible calls thunder the voice of God. La Bible appelle le tonnerre la voix de Dieu. So if thunder is the voice of God, which means when thunder strike, it gives birth, we need an interpretation. Ça veut dire que si le tonnerre c'est la voix de Dieu, ça veut dire que quand il y a le tonnerre, on doit avoir une interprétation. So if thunder is the voice of God, donc si le tonnerre c'est la voix de Dieu, so if I hear I'll say, God, what are you saying? Donc quand je comprends, je dois demander à Dieu qu'est-ce qu'il dit. So it only takes men that knows how to pray deep in order to interpret the sound of thunder. It is a sound. Donc ça a besoin des hommes qui peuvent prier profondément pour interpréter cette son du tonnerre. It is a sound. C'est un son. It is a sound. C'est un son. Some of you have listened to worldly sound such that your ears are blocked. So if you hear spiritual sound, you cannot interpret. Certains de vous avez compris les sons du monde jusqu'à si tu comprends les sons spirituels, tu ne peux pas écouter, tu ne peux rien comprendre. That is why some people can never hear God. C'est pour ça que certains peuples ne peuvent jamais écouter Dieu. Because they have heard kolela petit to an extent that each time God wants to speak, they are hearing the kolela petit. Parce qu'ils ont beaucoup compris kolela petit à un niveau que même quand Dieu parle, c'est kolela petit qu'il comprend. They cannot hear because their ears has been corrupt. Ils ne peuvent pas comprendre parce que leurs oreilles sont corruptées. The intelligence of sound. L'intelligence du son. So a sound breaks into a building, and the next activity that was orchestrated was fresh baptism of the Holy Spirit. Donc il y avait un son qui est entré dans la maison et une autre activité qui a pris place, c'est la présence du Saint-Esprit dans la maison. When you hear gunshot, what is the first occasion that appears in your mind? It is a sound. Quand tu comprends un âme, la première chose qui vient dans ta pensée, c'est le son. When Paul and Silas were in prison, when they praised, the Bible says the foundation of the building was shaking. It produced a sound.
La Bible dit que quand Paul et Silas étaient en prison, quand ils ont loué, la Bible dit qu'il y avait un son et la prison était... If you are praying and you are not producing sound, it's a sign you are not praying. Si tu pries et tu ne produis pas le son, c'est un signe que tu ne pries pas. Because sound causes change and it affects things in the mortal world. Parce que le son, ça Sound causes change. ça produit le change It affects the mortal et world. ça affecte le monde mortel. Influencing through sound. Influencer à travers You le son. can use sound to change the world. Tu peux utiliser le son pour changer le monde. When you understand how to deal with the Spirit of God, any word that comes out of your mouth, it is a sound. Quand tu comprends comment être avec l'Esprit de Dieu, toute chose qui sort de ta bouche, c'est un son. You see a man will scream on the head of a demon-possessed person, and instantly the demon leave. What happened? The man did not pray; he produced sound, and the demon leave. The demon left. Tu vas voir un homme qui crie sur la tête d'un démon et le démon sort. C'est pas parce qu'il a prié, c'est parce qu'il a produit un son. Because his voice has been anointed to produce sounds that can affect a change in the lives of men. Parce que sa voix a été oignée pour produire les sons qui peuvent causer un change dans la When vie you des tell hommes. somebody God bless you, it is a sound. Quand tu dis à quelqu'un Dieu te bénit, c'est un son. And that sound can bring healing in the life of that person. Cette son peut apporter un change dans la vie de cette personne. The intelligence of sound. L'intelligence du son. I know it takes grace to know where I'm going to. Je sais que ça prend la grâce pour connaître là où je pars. If you want to bear witness with me, Si tu veux être témoin avec if you are a preacher like me, moi, men that know how to journey into the prophetic, people that knows how to migrate and to do what we call prophet, how to operate in a prophetic revelation in the spirit. les gens qui connaissent comment marcher dans la révélation prophétique dans l'esprit. Men who knows how to interact with spiritual-surgical operations. We need sound. On a besoin du son. When someone whose voice is not anointed to sing begin to sing, what you are doing is that you are interrupting the atmosphere. C'est quelqu'un Yes. qui ne sait que sa voix n'est pas oignée pour chanter. C'est que tu fais. The same voice you used to tell somebody your mommy pima, you use the voice to sing for the glory of God. So what happened is that you are influencing the atmosphere with negativity. La même voix que tu utilises pour insulter quelqu'un, c'est la même voix que tu utilises pour chanter pour Dieu. So when I come to church, I discover that the atmosphere is black because someone has produced a negative sound. Parce que quand j'entre dans l'église et je comprends que A negative sound. est noire, je connais que quelqu'un a produit un mauvais son. Quelqu'un vient à l'église And began to sing a worldly music. et commence à chanter So un chanson du monde. that satanic sound has already changed the constellation of that atmosphere. Donc cette sang démonique, ça a déjà changé. It has changed the atmosphere. Ça a changé l'atmosphère. If I'm operating the prophetic Si je opère dans le prophétique and then somebody come with an anointed voice, et quelqu'un vient avec un voix oignée, a voice that does not know sin, la voix qui ne connaissent pas le péché, the person begins to sing in the spirit. cette personne commence à chanter dans l'esprit. The sound that person is producing, it helps you to ascend deep in the spirit. Cette son que cette personne chante, ça t'aide pour aller profondément dans It is l'esprit. called the intelligence of sound. Ça appelé l'intelligence du son. At that point in time, maybe you have not entered deep, but that sound alone can carry you into the third dimension of the spirit. À ce point, peut-être tu n'es pas entré profondément, mais ce son, ça peut te transporter loin profondément dans He is l'esprit. playing the keyboard, he may not know what he's doing, but I am following the direction of this sound to dig deep into the spirit. Because the spirit is all about sound. Il est en train de jouer un son, mais il ne sait peut-être, il ne sait même pas ce qu'il est en train de faire, mais il est en train de le porter loin dans l'esprit. The Spirit of God cannot visit a place without leaving a trace of a sound. Le Saint-Esprit ne peut pas quitter un Dieu sans laisser un trace d'un son. I get what I'm saying. Est-ce que tu comprends ce que The je dis? Spirit of God cannot
come to a place without producing a certain dimension of sound. Le Saint-Esprit ne peut pas venir dans une place sans produire une dimension du He son. broke into the time of Pentecost and there was a sound. Ça entrait dans le temps de Pentecôte. At Et times, c'est comme un son. when I'm praying on my own, Parfois quand je prie sur ma when the voix, presence of the Holy Ghost becomes so intensive, quand la présence du Saint-Esprit devient très intense, I begin to scream. je commence à crier. I begin to produce Je sound. commence à produire le son. Because the capacity and intensivity of the Spirit of God, it has covered me like a scarf. Parce que l'intensivité de la présence de Dieu, ça m'a couvert comme le chapeau. At that time, you cannot hold your peace other than to scream. Le temps là, tu ne peux pas arrêter ta présence seulement pour crier. You have never screamed by yourself. Tu n'as You've jamais, not screamed. tu n'as jamais crié de toi-même. You've not screamed before. Tu n'as pas crié toi-même. When there was a sound, Quand il y avait un son, like a mighty rushing wind. Have you ever experienced a mighty rushing wind before? est-ce que tu as déjà expériencé un grand vent The de vent? kind that will remove the roof of a building in a Un place. genre de vent qui va enlever la tôle de la maison. It just because one spiritual being was about to invade a territory, there was a mighty rushing wind. Parce qu'un homme spirituel voulait entrer dans une territoire, il y avait un grand vent. Because some few men gathered themselves together in one place, they prayed until they hosted the presence of the Spirit. Parce qu'il y avait les hommes assemblés dans un lieu, ils ont attrapé la présence du Saint-Esprit. You can host the presence of the Holy Ghost if you can tarry in prayer. Tu peux attraper la présence du Saint-Esprit si tu peux rester dans la place de prière. You will never produce a sound that will affect a territory until you learn how to tarry at the place of prayer. Tu ne peux pas attraper un voix qui peut affecter le territoire jusqu'à ce que tu restes dans la place That de is why prière. before Jesus departed from the earth, C'est pour ça qu'avant que Jésus-Christ a quitté la terre, he gave them an instruction to tarry in one place at Jerusalem. ils leur ont laissé l'instruction de rester dans une place à Jérusalem. Jesus chose and located Jerusalem because by divine order it has been mandated that it is through Jerusalem that it will give birth to the baptism of the Ils Spirit. les ont dit de rester là-bas parce que ça a été donné par l'ordre divin, que c'est à Jérusalem qu'ils vont être capables d'arrêter la présence de Dieu. So the presence of the Holy Ghost produces sound. Donc la présence du Saint-Esprit, ça produit le son. He came into a territory and men began to burn with fire. Donc il est entré dans une territoire et les hommes ont commencé à brûler avec le feu. You, what sound are you producing? Toi, quel genre de son est-ce que tu Can produis? your sound heal a broken soul? Est-ce que ton son peut Can your sound deliver a person? Est-ce que ton son peut délivrer quelqu'un? Can your sound free a generation? Est-ce que ton son peut délivrer What une sound are génération? you producing? Quel genre de son est-ce que tu What produis? noise are you Quel genre de bruit est-ce que tu what fais? noise are you making? Quel genre de bruit est-ce que tu fais? Sound that can affect a territory. Produis le son qui peut affecter un territoire. That's what I'm saying. Est-ce que tu comprends ce que je dis? They began to speak in tongues Ils ont commencé à parler en langue because the Holy Ghost came and sat upon their head. parce que le Saint-Esprit est venu et est assis sur eux. When we speak in tongues, people say we are mad. Quand on parle en langue, les gens disent que nous sommes fous. If I will speak in tongues, I be a madman. So tomorrow I begin to cure people. Let me be mad so I can cure people tomorrow. Si je dois être, si je dois parler en langue et devenir fou pour guérir les gens demain, il faut que je sois ça. Yes. Oui, I'm a fool for God. je suis un fou pour Dieu. You get what I'm saying? Est-ce que tu comprends ce que je dis? A time will come when you produce. Listen, speaking in tongues is a sound. Parler en langue, c'est un son. When you begin to fabricate this sound, Quand tu commences à fabriquer le son, it will get to a certain dimension where it becomes too corrosive. ça va arriver à une dimension que ça devient très gros. And then it will become a storage system. Et ça va devenir un système
Un réservoir. Un réservoir. It will produce Ça va produire what we call power. la puissance. It will produce what we call power. La puissance, ça va produire la puissance. Speaking in tongues is a system through which a man can generate power. Parler en langue, c'est un système que à travers que les hommes peuvent If you générer are la asking God puissance. for spiritual power, you must learn how to speak in the spirit for long. Si tu dois demander la puissance à Dieu, tu dois apprendre comment parler en langue It pour is très a longtemps. spiritual sound that produces effective results. C'est un son spirituel qui produit les résultats effectifs. Effective results. Les résultats effectifs. Each time when I look at this scripture, I say, how come? À chaque moment que je regarde cette écriture, je dis que comment est-ce que ça se passe? Because a single spirit invade a territory, it came as a mighty rushing wind. Parce qu'un esprit est entré dans un territoire, c'est entré comme un grand vent. He said there was a sound from heaven. Ça veut dire qu'il y avait un son loin du ciel. So the writers heard the sound. Donc les écrivains, ils ont écouté le son. The sound was heard by them. Donc le son était bien écouté par eux. What is the sound you heard? The sound you are hearing, is it from heaven or from earth? Quel est le son que tu as compris? Le son que tu as compris, est-ce que ça vient We du have ciel two ou du kinds of ciel? sound. On a deux genres de There is son. a sound that comes from heaven and there is a sound that comes from earth. Il y a un son qui vient du ciel et il y a un son qui vient de cette terre. When you are used to listening to worldly music, what happens is that you are hearing sound that is being generated from the kingdom of darkness. Quand tu utilises, quand tu comprends souvent les sons de ce monde, tu es habitué de comprendre les sons qui viennent de cette terre. Intelligence of sound. L'intelligence du son. Sound. There is a way sound can affect you. You become crazy. Il y a une façon qu'un son peut t'affecter, tu deviens fou. Je vous ai dit une histoire une fois. J'étais à Douala. And then I was passing along the certain street. J'étais sur un couloir. I was passing along a certain street. And then I heard a sound. J'ai compris un son. The person who sang that music was in the spirit. Et cette personne qui a chanté cette chose, It was a Nigerian sound. c'était un son nigérien. I could not resist the sound Je ne peux pas résister ce son. because it carried a certain melody in the spirit. Parce que ça portait une mélodie dans l'esprit. And before I began to dance the dance of the spirit Et avant que j'ai connu, j'ai commencé à danser la danse de l'esprit. because I was troubled Parce que j'étais troublé by that sound. par cette son. If I come to your house, what is the sound you are listening to? Et si je viens chez toi, quel est le son que tu écoutes? What's the sound that is affecting your life? Quel est le son qui affecte ta vie? What's the sound that is affecting your constellation? Quel est le son qui affecte ta constellation? There are people whose presence here alone can change the intensity of this atmosphere. Il y a des gens que seulement leur présence ici peut changer l'intensité de cette The atmosphère. horizontal circumference of this territory becomes changed because a strange being has emerged into this place. Hallelujah. Praise God. If snatch enter here now, Si Sinach entre ici maintenant, and she just said hallelujah, et elle dit seulement Alléluia, you will begin to feel something. tu vas commencer à sentir que It is because she is a divine carrier of that indwelling presence of God. parce qu'elle est un porteur divin de cette présence de Dieu. She is a divine carrier of the presence. Parce qu'elle est un porteur divin de la présence. I get what I'm saying. Est-ce que tu commences? So she produces sound that can heal the soul of a person. Donc elle produit le son qui peut guérir l'âme de quelqu'un. If your sound cannot educate a person, Si ton son ne peut pas éduquer if quelqu'un, your sound cannot transform a life, si ton son ne peut pas if your transformer, sound cannot heal a soul, si ton son ne peut pas guérir un âme, then it is a noise. donc c'est le bruit.
It is a noise Le bruit. because it cannot affect a Parce territory. que ça ne peut pas affecter un It territoire. cannot influence a Ça life. ne peut pas influencer un What pays. you are Ce saying que tu dis, is either building a person or killing the person. c'est soit construire quelqu'un ou bien détruire cette So you personne. must pray such that God anoint your tongue. Donc tu dois prier pour que Dieu So fonde every ta voix. sound you Donc, generate, chaque son que tu génères, any sound you generate from the inside, donc chaque son que tu élèves de can become a level. ça peut devenir It can become a momentum to help our generation. pour aider notre génération. Somebody say the intelligence of sound. L'intelligence du son. Say the intelligence of sound. L'intelligence du son. At times when I speak in tongues, Parfois quand je parle en langue, I feel a vibration in the spirit. je comprends comme une vibration dans I l'esprit. hear sounds in the spirit. Je comprends les sons dans Because each time l'esprit. you speak in the Holy Parce Ghost, qu'à chaque moment que tu parles dans l'esprit, you generate what we call spiritual melody. tu développes ce qu'on appelle Spiritual la melody. mélodie spirituelle, The intelligence of sound. l'intelligence du son. If you want to listen to gospel music, go for spiritual gospel music. Si tu veux comprendre les Some people sing gospel music to bless lives. Some they sing for their stomach's sake. certains chantent Some people sing to bless lives. quand les gens parfois chantent pour bénir les âmes, Others pour sing bénir les vies. for the interest of the belly. Certains chantent pour l'intérêt du ventre. Yes. Sound is very important. Le son est très important. It's very, very important. C'est très important. It's very important. Très important. Sound can teach you how to journey deep in the spirit of Le son peut t'apprendre comment marcher profondément dans l'esprit. There are some people they cannot pray well if they don't hear sound. Il y a certaines personnes qui ne peuvent pas bien prier s'ils ne comprennent pas le son. Don't blame them. It's because their spiritual understanding knows how to interpret the intelligence of sound. Yes. There are prophets that cannot prophesy deep without sound. Il y a des prophètes qui ne peuvent pas bien prophétiser sans le son. Why there are prophets that whether sound or no sound, they can journey in the spirit and come back. Pourtant qu'il y a des prophètes, soit le son ou pas le son, ils peuvent marcher dans l'esprit et rentrer. There are people that when they want to operate in that prophetic dimension, they will not need any noise. Il y a des gens que peut-être quand ils veulent Everywhere should be shut down. tout doit être fermé. Some are born prophets, some are made prophets. Certains sont les prophètes nés, certains sont les prophètes faits. I get what I'm saying. Est-ce que tu comprends ce que je dis? Some are born prophets, Certains sont les prophètes nés, some are made prophets. certains sont les prophètes faits, Prophets. mais tous sont les prophètes. You will pray that God give you the capacity to interpret sound. Tu vas prier que Dieu te donne la capacité d'interpréter le son. Some of you is like your head is cement that is inside that. Even we teach this kind of revelation, you will never picture or capture anything that will interpret something in your life. Certains de vous, c'est peut-être le sément qui est dans vos têtes. Donc, même quand So your head is very hard to capture understanding. ta tête est très dure pour capturer la connaissance. It's very tough. C'est très dur. I don't know how far I can teach us this. Je ne sais pas comment plus profondément je peux enseigner ceci. I told us that sound has their different interpretations in the spirit. Je vous ai dit que le son ça a les interprétations différentes. There is a sound that may be educating you to pause.
There is another sound that may be educating you to take a step backward. Il y a un son qui peut t'éduquer de rentrer. There is another sound that can be educating you to keep moving ahead. Et il y a un autre son qui peut t'éduquer de continuer à marcher. There is what we call the sound of war. Il y a ce qu'on appelle le son de la guerre. If you don't dwell well in the spirit, you will not be able to interpret the sound of war. Si tu ne marches pas bien profondément dans l'esprit, tu ne peux pas interpréter le son du bataille. Is everybody getting what I'm saying? Que tout le monde comprend ce que je dis. I know at times Je sais que parfois we are used to milk. on est habitué avec They du give lait. you things that you will easily interpret. On te donne les choses que tu vas vite interpréter. This is what you need to know about the school of the spirit. Ça, c'est ce que tu dois comprendre dans l'école de l'esprit. The school of the spirit. Dans l'école de l'esprit. We need men that can be very hard. Nous avons besoin des hommes qui peuvent être très Men that can be difficiles. very difficult. Les hommes qui peuvent être très difficiles. If you are stubborn, you will never access the realm of the spirit to the fullness. Si tu es têtu, tu ne peux pas marcher dans le rêve d'esprit profondément. Because some of us don't have discipline. Parce que certains d'entre nous, nous n'avons pas la discipline. Your life is so disordered, battered, and shattered. Ta vie, Very disorganized. ta vie est très désodorée. Listen, if you are disorganized in the physical, it's a sign that is being projected from the realm of the spirit. Si tu es désodoré dans le physique, c'est un preuve que tu... So you must be repositioned in the realm of the spirit in order to affect the change in the physical. Donc tu dois être positionné dans le rêve de l'esprit pour avoir un change dans le physique. Stand to your feet. Kilabaras kapende kitalas. Vari karasasinde kraatos. Bareketele brakatus. Beria kaprande kitazolia. Brendi kaparasi zalegra hata. Somebody speak in the Holy Ghost. Shipalatas kambreketelepresh. Liga barasa tabale. Kimbras kaparaski lekitala. Buras kimbrekete liga barasa. Legete brekete gele baras. Libras kapatas. Leprekatamba karosia fratekendi. Parasike le baras. Leprekete le barasa. Oh, you are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. Oh Lord, you are the right. Listen, Et the reason why this message is very important. la raison que ce message est très important, Anybody toute personne that must understand the language of the spirit, you must begin to learn how to interpret what we call spiritual sound. qui doit interpréter le son de l'esprit, doit comprendre comment interpréter. Where thunder can strike and you can be able to decode the voice of God in thunderstorm. Quand il doit avoir le tonnerre et tu as la capacité d'interpréter la voix de Dieu dans le tonnerre. There are some thunder that is a warning from God to the world. Il y a certains tonnerres que c'est un avertissement de Dieu au monde. Yes, Oui, it is a warning. c'est un avertissement. It is a warning. C'est un avertissement. It is not every thunder that kill a person that is sent by another man. Ce n'est pas tout tonnerre qui tue quelqu'un qui est envoyé par une autre personne. Thunder is the voice of God. Le tonnerre, c'est la voix de Dieu. You are going to pray tonight Tu vas prier ce soir that I will not miss my spiritual que sound. je ne dois pas perdre ma voix, mon son spirituel. You don't know the way God is planning to speak to Je ne you. sais pas comment Dieu planifie à te parler. God have been trying to communicate his possibilities into your spirit. Tu as essayé de communiquer ses possibilités dans ton esprit. But the sound that you listen has blocked your ears, so you will not be able to trap the voice of God. Dans mais les sons que tu comprends, ça a bloqué tes oreilles pour que tu ne peux pas attraper la You voix are de going Dieu. to open your mouth
and pray Ouvrir ta bouche et prier. that any negative Que sound, toute voix, son any négatif, negative sound toute son négatif, influencing my spirit, qui influence mon esprit. not to understand the sound of the Je spirit. n'ai pas à comprendre le son de As I l'esprit. pray now, Comme je prie let that maintenant, negative sound, que cette son let négatif, it catch que ça fire. prend feu. Open your mouth and pray. Ikabarakategele brekete. Zipeli kombra sahara. Ilele kapatala katonda. Ilakaela sobrikatolia pari. Ilapande selika pelasa. Ilakabele ketebele ketebele. Selika paria solomendi kapa. Ela paria sale. Shebabare salamandi. Zetalia parasa krasa kelia paras zipalana krasa parasa kelia zetakrapele parias kabreketana haliga balabala babareket zetabrakando sila belia sabera salia rekato kra halimanas krabila parona sama mama zetakra tabranako sama mama alata zetabraka sandia paras lekata kwata kata Satapala kuata katapala barakata. Zetakrahata balakabolas. Rakata brakato sopa. Shigele brekete gele de bros. Lekete le brekete. Somebody pray. Salita.